Naragsa ka nagsubli ng aldaw di iti rinibribo nga estudyante ken manorsoro karaman na iti non-teaching staff ti University of Abra kalpasan ng opisyal binigbigyan ti Commission on Higher Education ti university status na. Very grateful po kasi yung mga sacrifices po ng mga instructors namin na na-witness po namin before is nasukatanin, and happy po, naragsak na po unay. Naragsakan ng mataunay sir and also very proud and happy also brings more opportunities po sir na more courses. Nagbalimig nga emosyonal ni Dr. Gregorio Torquesa, former President ti Asis sa kangrunan nga nangidaulo iti compliance para iti university hood. Naragsakak unay iti datoy nga napasamak tanupan pay saan nga siya iti presidenten maragsakan ak unay ta amin dagitoy ket para iti masakbayan dagitanak ta ditoy probinsya Tabra. May ted datoy nga pag-eskwelahan nga pagbalin iti amin nga ubing nga daan adal. Ket haan nga napasamak daytoy na wanti bendisyon na po Dios. Ta inik ka na tayo na po Diyos iti maysa nga leader iti kinatao ni Apo Congressman Joseph Santo Niño Bernos nga iso iti nangipila iti bill nga napagbalin iti daytoy nga pag-eskwelahan Asis nga universidad. Iti baen iti Republic Act number 11574. Sumagmamano iti kinasapulan dangin lipas requirements kas compliance iti Office of Institutional Quality Assurance and Governance iti biyang ti CHED. Umuna, dito institutional requirements tayo. Faculty, masapol nga sufficient ti faculty ti amin nga academic programs tayo. Masapol nga adda doctoral degrees dagiti faculty, dagiti program heads, masapol nga adda administrative experience da, dagiti agbalin nga din, masapol met nga may kanatad iti dayjay adal da iti dayjay program nga may suro. May kadwa iso ti research requirements, masapol nga adda dagiti paganurutan nga iti research, masapol nga adda production ta iti research nga patanor iti sirib. Ket dagito yung product research iso mo dagito ti may extend iso dayjay community engagement tayo. Pantay ti individual programs, masapol nga dagiti individual programs tayo, masapol nga adda certificate of program compliance itunggal kurso. Iti panagtakam tayo amin nga programs ti eskwela, courses ti eskwela, adaan iti certificate of program compliance da. Nainayon pa yung resources requirement kas kaniti na dumaduma pasilidad ang kasapulan. Karaman kaniti ng isagana, kaniti kasapulan na requirements ti Dinti College of Teacher Education. Bigbigyan natin panagkaykaysada anang itunda ti baligi. When we heard the good news, tamumi kaglagto kami laeng. But for me personally, I really shed a tear. Talaga nga makalwa amot kasi si committee talaga nga nagtrabaho. The paperworks, the late nights, all the sacrifices, talagang aduti inaramid mi. Tapno laeng maragpat daytoy. And of course, with the aid of our congressman, talagang nga datoy manong nga taon nga preparations ti university hudket sa wakas. So we are happy that this happened. It's a dream for us, and it's something that will also help the youth of Abra nga handa nga rumwaren amuda nga ti edukasyon itoy. Numan pay uray idi assist kami pay laeng ket talaga mo nga napintas ti kalidad ti edukasyon ngem tatamas nga ma-improve manen gapura ti panagbalin mi nga university. Mamati ni Dr. Torquesa nga dado pa ito oportunidad ken pagsayatan ang maawat ti universidad. Pagyamanan na digiti amin na nagkikaysa tapno maragpat ti kalikagom a university status. Ket agyam-yaman na ken ni Manen ken ni Apo Congressman JB ken ni Ma'am Ching ti suda ti mangbaybay nang baybayabay kada kami. Iti daytoy nga pannagna iti compliance. Ket agyaman na met kadagiti team ko. Iti daytoy nga panang comply kadagitoy nga requirements.
lalo ko ni Vice President Sir Noel Legnalen, kanda dumapay nga deans, program heads, kanamin nga faculty. May sa kami ang pamilya, may sa ti direction mi nga nang comply kada gitoy. Ado tirigat ngem netang rigat isumot iti nang kanya teragsak. Namnamay may tamalukatan iti masangwanan ti panangpili ti umuna presidente ti University of Abra. Archie Lorenzo, Balitang Solid North.